Фильм студио Союз мультфильм. Reinu Vaterrepalo, Vene muinaisjutuainettel. Stenaariumi autor Mereško, režissör Barinova. Kunstnik lavastajat Barinova ja Nikolajeva, operaator Drojan, helilooja Krivtso. Dubleerinud filmistuudio Tallinn Film, tõlkija Valeria Villandi, režissör Eugen Rosenthal, helioperaator Herman Vahtel, toimetaja Lule Žavoronok. Näitlejad Ellu Puudist, Aino Silla, Endel Simmermann, Ain Jürisson, Hans Kaldoja, Paul Laasik ja Enna Koplima. Ah, küll on raske elu rebasel, just nagu maanteekraavi jäetud viisul. Eks talle kõik ju liiga tee, ma koerte eestki takku pääsin viimsel viivul. Kõigi ees pean hirmu tundma, hing kui saba vääriseb. Ei, ent lase murel murda, hea on elu rebasel. Luba mind üheks ööks oma majja sooja. Tule sisse. Kitsavõitu on küll ruum, aga minu koogipann on kuum. Suur tänu, vennas. Küllap ukse all sisse sean ennast. Kui minu viisuga juhtub paha, võin ma kurbuses surra maha. Vaadake, lapsed, kui jääb tädi viisust ilma, tulevad talle pisarad silma. Meie tares viisul olla hea, tädi nut. Pane sa ära pahaks pane, kui elu sätta jääd, saad abi ikka meie tarest. Mul on nii kahju jänkudest lahkuda. Ikka pean ma hirmu tundma, hing kui saba vääriseb. Ei, ent lase murel murda, hea on elu rebasel. Võsa, Villem, luba mind üheks ööks oma majja sooja. Muidugi, luban. Näe, remont mul pooleli. Ära pane paaks, ma küll paremat pakkuda tahaks. Ära häbene, vennas. Küllap ukse all sisse sean ennast. Aga kui temaga juhtub paha, võin ma kurbuses surra maha. Mina elan siin oinaga koos. Mis siin siis üldse võiks juhtuda paha? Minu oinas on vaga kui vool. Ei ole kana vaja mulle ega sulle. Thank you.
ei oina seta kustutta. Ohanteesta et kanavalla pääses. Tavoitte oinas, jäädä asiast laijalt. Räägi. Ah, mis ma näen, õnn minu juurde jääb. Just nagu pilvest valgus kiiri vekleks. Ja taas ma magasin, jään kõht korralikult täis ja külje alus pehme. Kõigi ees pean hirmu tundma, hing kui saba väärisib. Ei end lase murel murda, hea on elu reebasel. Mesikäpp, luba mind üheks ööks oma maja sooja. No, miks mitte? Maja suur, ruumi piisab, võid karastuseks võtta külma tussi sinsa. Sinu lahkus on kiiduvärt vennas, tussi ma ei võtta. Küllab ukse all sisse sean ennast. Aga kui temaga juhtub midagi paha, võin ma kurbuses surra maha. Oi naid, ei sööma juba seepärast, et üle kõige armastan ma mett. Muu, keegi su oinast endale ei taha. Oina eest. Ära ainult häbi, te ära nimeta vargaks, karu vanamees. Ah, mis ma näen? Õnn minu juurde jääb. Tal on meid raske vedada. Nagu pilvest valgus kiri vekleks. Mis lollused on sul küll pääs? Asujast arestutuja. Sammu! Ei see ole kiita lugu. Kõht korralikult täis ja külje alus pehme. Väikseks jääb kaotus, kuid suur on noos. Ei see ole vargus, mis varandus toob. Kõiki ees pean hirmu tundma. Hing see lausa väriseb. En ei lase murel murda. Elu hea on reebasel. Mis ma näen? Pean jooksma